helpu. Wel, dwi'n meddwl bod o'n bwysig hel pres, dych chi'n gwybod beth sy'n wedi diodda. Ac dwi'n meddwl, mae pawb yn gallu chwarae rhyw ran bach, a rhan i chwarae heddiw di blocio'n ngoesa. Elfed, sut wyt ti'n teimlo ar y funud? Tense, achos mae'n arall yn digwydd o'n. Yn blwcio o'r gornel. Nawr yn poen, oedd yn gyfer i'w blynedd i dyddi'r tester yn ôl fechod. Ond gai gyflwyno rhywun arbennig i chi wan. Rhywun sydd wedi dod holl ffordd o Grisland, Mr Elvis Cymraeg. I'll be so lonely. You ain't nothing but a hound dog. Ain't nothing but a hound dog. Yeah, I'm the leader, and I go hard good and hard. Silky smooth.